Hormu abang ke kadokave ta theklong tahai lo. Neli mena pra chetheklonglo, neliphan setame jirpo jirpi pen chenglok, don rap atum an setame nanglobomlo, nang chetheklong mai theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang, laso alam chethan dam ning abang ke kosonsi laso alam keklang. Lasi nelitum abang, arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along alam si dolo, laso ahut amat hala mo pen dak keklang a-osopi abang tame message nanglo, pen nelitum ahut adak che message chelo jai, labang puta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang ekai son itin ko. Bisar alam nelitum along komatne nangjuidun, komatne kechingki abang nelitum ke lakha si un-e. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame kaita do koson le pudam ta chok. Mane akesar lang thapdun, mane arisung thapdun, mane sarumar thapdun, mane osomar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, oh, penang an adim juidam lang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat 7 mile along anta nelitum le lang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha pu. Vang-oi puson nang phone nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chi, nelitum ke dun aret lo, vek aret lo laso bisar. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum abang ta inta kevang pu apor nelitum ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim. Lasi laso Birla along alangtum aphan pisun de angtulo, nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ke ave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang ta arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi pori lo pu. Laso apotsi kavai re. Mukrang. Direct. Oh, direct Mukrang. Kai Mukrang pu nang ha-ik pusi nang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, pene ne to ne ke tipi si hangbom. Ta koson mene ik si nang hangbom. Si hala phone nang call lo, Mukrang nang nalo do. O ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudunbom lang ne abang ta. Kali dak vangtha. Kali alam le nangthan nelitum kaprek asai do ti ho. Pine alam do te nangthan phone pen. Phone pen nangthan thelo, dak vangle bang. Amat pilo lo ho pu ta matha lang. Pi pulo ko lo ho. Phone cut pen he. Amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo lang. Ako aphi ako. Bang, oh, labang call lo ta pini problem do ma, ko alam lo he. Akala so ke call ahut lo. Ke call ahut si ako inut pinso nangdengdun dolang. Suhut. Laso abang ke dak klangkledetlo. Amat, komatlo ho pu abang neli si arjulo, pinso si de kolo komatlo ho pu. Amat alang kethan the, tenang ma lo pu nephan. O neke besang o neke nemen Mukrang beke at pu pu si chethanlo. Ante pamo nanglitum along si lahai osomar atum nangjuidun ma. O kalang, netum ke alai beng an damlo amat tekang alo, netum ke 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bak angbong si do, netum tekang alo. Non netum ke Taralangso si do, pi apot pine problem apu. Avi nangtum jui ponchot pute than thelo, kaprek jo. Kali pine problem te than tame pu ta pudun lang. Sala so clip abang ke, last lam, bala tum along dune neli ta record kedetlo. Amatsi ave ke avedetlo heno ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo chinilo, anke adap keklangthu abang lalo. Laso ahormu abang lo keklang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave osopi aphan chingkidun ta ho, pine ta ho pu abang ke thangta ave. Muthe dak laso aphone kachelo ahut ka-record abang dokok. Lalo, last ma besi chetonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingkibom ahut, matong video ka-record dun ne labang, chinidetlo non anta. Tarlibom ta. Sitame la, neli men klangtanglo. Mukrang beke at pu abang klanglo, achu keding abang pu ta klang YouTuber. Oh, hoklo lake Mukrang beke ra chepatu nelo lake, kaita klangdak verlo. Lasi Mukrang beke at aphan abang, neli men klangtanglo. Lasi, laso alam ahok, ahok he, nangpatini thu asonte pu abang si neli pu-i pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, non abang ke halaso a-osopi pen, neli abang si ning chedok pu abisar ason. Arta ke jumu so neli sarmarlo, lapen si ning chedok pu ason si non ke damphunlo. Seta labang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote, halaso a-osopi aphan, nangtum tarlip seta chokji, a-osopi ta konat tong latum tuve ajo kepondet la chinine, ako klangji, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke hala apinu pen abang chechini peme. Alangtum apinu pen si kedo laso a-osopi. Si apinu abang ke hala isi asong along si klemdun tema nelitum lapu klem rapet dam rapet lasonlo lapen chingkivoi. Lasi hala apinu pen abang ke kedamtang apor tame nelitum hala CM bungalow along tame chetong alangtum kaprek asam chingkidam laso chingkidam lapen anparta neli ta chetonglo lapen alangtum abang la-an apor si do alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an chotun aphan avedet. Lasi halaso tame neli aphan an pachotha pu neli an ta pacholang latum aphan. La pinu aphan. Jo lasonsi nelitum chingkiver pen dak neli Birla alongsi an nangchocho tema an arlo dak an nangchopo laphan chetongtong. Koson la mesen lang bo ya pu. Lapen hala abangke ne kasopi latum dora pet pu pensi kachechinipon. Lasi laso ahormu pen abangsi non viral damjui abangke koson ne ta chinidetlo lapen hala non keklangtang an setame kopima rat atum akamatha abangke hala abang an ke kalidetji. Athe neli abangke ahok lo tema neli along ke isi apor ahut adha ghonta angbong nangjuidunlo, ne pen alang, ne nu ta kali. Juidamlo, banghini juidamlo, neli gari pen amatlo lake, neli gari ke Alto nangtum kadokave ta chinilo, ma chini atum dolang labangke, kelamlo. Si juidamlo, dak pisun tuklo, damjui lam pen lahai abangke. Laso aphrang alam kopine arlo kachebohong, kopine kaprek alam si kachebohong pu alam tone neli adung arai atum pen kachini abangke, kaprek alam do. Muthe non nang, non het jong komatsi nangphan nangthonlo ma besi phone chingkilo, chekol tha. Dak ajoine abangsi neli men damjuilo amat, malo lake te Mukrang Brigade. Te Mukrang Brigade sarmarlo ke nang lapen ta chingkilo bo. Ta chingkine chingkine neliphan abang ya confirm abang avedetlo amatsi. Lapusi tep phone lo, pabisa. Lasi, laso abang majok le menmen arjuje thangthe pen pidet pusitame lake kechokchelo. Hala phone nai call ta thengbom. Lason lo. Jo along amatsi theklong he. Mane halaso le nangthan ta kali. Oh, mane than nangthengbom pusitame. Itum jong helo ta la-an problem the pute vangji si itum jat lam me thanji mati. Me lason ta kalidetlo non ne than. Non ke phone chekol noi pu adung jar dingdang abisar ason bon, camera pangkang dingdang ason bon ho. Non ma chekol noi pu hedi lasi lake chingki an ta klanglo. Si pi akam lo ho pu ta nangthanthe. Lapen neliphan abangke Mukrang puke pini arni ta nanghanghe pin lang la. Si Mukrang nangnalo do pusi direct nai call, masi ta asapso kematha dolo he. Si pini akam te nangthan ho pu, si pudunbom lang, ta nangthanthe. Vangtha, vangtha pu. Koson lo pi pulo ne kevangpo pu call ne ta. Kaprek kaprek alam lason do vang chinidetlo. Amatsi laso ta dam adamdedetlo, alamthe abang daksi lason amat, atovar abang kekphit ason lo amat, kaprek a-line abangsi klangronglo. Non abang neli mensi klangtanglo. Same pini arni, non labangso animsopi aphan, hala, nangtum amohor theklonglok, hala kepost ta amohor ta paklang da. Lasi arta ko-an do ne, ne labang ne kachinidetlo, nangtumsi chinithupo. Hala arta abangke, lasi 17. 17 pu di. Lasonsi arta dolang. Oh, lasi laso animsopi a-hosopi aphan ke nangtum theklonglo lasi to. So, sopi pen neli kachingki pu ta ave, lapen pine ning chedok pu ta ave, lapen chetongre pu ta ave, lake muthe la arni angsam apor, chechini ke chechinilo tem, apinu pensi chechini ajoine, neli laso apor nangjuipon tha pu ne, beng an netum alang ban banghini, banghini. Juiponlo. Kata kachethadun ta banghini, netum banghini ke dolo. Sitame kachethang alang no vechot. Mate matha noi, ne men aklang ni mati. Sitame klang lake si hala video ka-record mate hala ka-upload tum abang. Mane misguided apot ajoine si lake prek, kaprek atovar damrong. Ang matha noi, kedam itum banghini ta dolo lake, mata chikupir. Ma hala ta hedi. La, la. Nangli nangchethanlo lake ahok kali pu lasi. Ahok kali pin pen nangliphan noklo nangkejo.